Dobro već snimam, opet snimam ovaj snimak, treći put, uvijek nešto slučajno zabrljam. Ali jedna, kupio sam novu kameru. Da, to se 3 put već rekao. Snimam, ovo je 4. snimak. Ovaj isti. Kameru sam dobio za rođendan, slušalce. Ajaj, kruj, paštetu. Jaj. Dobio sam. Ovo je za šurke. Dobro. Vidite kako je kamera. Evo ga. Kamera. Evo ga snim. Evo ga. To je snimano. I dobih ti ja novu kameru. Jaj, livnik story. Dobro. Ovaj snimak postavljam na YouTube. Ćao.